Assalamualaikum. Semoga anda sentiasa dirahmati Allah. Mudah menilai orang lain seperti dah jadi satu kebiasaan. Masalahnya, kalau tak berhati-hati, tabiat ini boleh membawa banyak keburukan. Jadi dalam video kali ini, saya nak share 4 cara untuk menilai orang lain yang lebih baik. Yang pertama, ubah perspektif. Kenapa kita senang menuliskan komen-komen yang negatif yang bersifat menghukum, yang membuatkan orang lain sakit hati, marah, sedih, malah kecewa? Kenapa kita cenderung untuk melihat keburukan pada seseorang? Yang mula-mula sekali kita akan nampak adalah keburukan orang tu, dan kemudian kita menilai orang tu berdasarkan standard kita dan ikut cita rasa kita. Sebenarnya, komen-komen yang negatif yang kita tuliskan tak ada manfaatnya kepada orang yang dinilai dan juga kepada kita. Ia sama sekali tidak akan mempengaruhi nikmat Allah yang ada pada orang itu. Mungkin ada yang rasa puas hati setelah meninggalkan komen-komen yang negatif. Tapi sebenarnya itu anggapan anda saja. Puas hati seperti itu tak akan bertahan lama. Kalau seseorang itu melakukan sesuatu yang tak elok, tentu ada sebab kenapa dia buat macam tu kan? Kadang-kadang dia lakukan sesuatu yang tak baik kerana ada peristiwa silam yang menjadi puncanya. Sebagai contoh, seseorang yang terjebak dengan kegiatan yang tidak bermoral kerana dia pernah menjadi mangsa sumbang mahram. Jadi, kalau kita bukan kawan rapat maupun keluarga terdekat, sudah tentu kita tak akan tahu masalah sebenar yang dihadapinya. Tanpa mengetahui masalah sebenar yang dihadapi oleh seseorang, tentunya komen-komen yang negatif yang kita tuliskan tu tak adil dan berat sebelah. Jadi, macam mana supaya kita dapat menilai orang dengan lebih baik? Ubah perspektif kita. Kalau kita tak mengenali dia secara dekat dan kita tak faham atau tak tahu masalah dia sebenarnya apa, yang lebih baik adalah untuk kita memberikan kata-kata yang positif, yang bersifat mendoakan, yang memberi semangat dan sokongan moral kepada seseorang yang sedang sangat memerlukan. Anda tahu kenapa? Lihat jaminannya di surah Al-Isra' di ayat yang ke-7. Setiap kebaikan itu akan kembali kepada kita. Begitu juga dengan setiap keburukan. Jadi kalau anda menuliskan sesuatu yang positif, kebaikan itu pasti akan datang balik kepada anda. Okey, yang kedua, fahami tujuan kenapa Allah hadirkan orang itu di hadapan kita. Sebenarnya, setiap perkara yang berlaku dalam hidup kita ini adalah dalam pengawasan Allah sepenuhnya. Setiap perkara yang berlaku dalam hidup kita ini adalah ujian. Kenapa Allah hadirkan orang itu di hadapan kita? Sebagai ujian. Allah nak tengok macam mana reaksi kita terhadap ujian itu. Bila ini adalah ujian, kita kena tahu macam mana supaya kita boleh lulus ujian ni. Betul tak? Kalau kita respon dengan kata-kata yang negatif yang membawa kepada buruk sangka ataupun ribah, maka yang kita akan dapat tentulah dosa. Sebagaimana yang dinyatakan di surah Al-Hujurat ayat yang ke-12. Tapi kalau kita respon dengan cara yang baik, yang positif, yang kita akan dapat tentulah ganjaran pahala. Jadi, gunakanlah peluang ini untuk menjana keuntungan untuk diri kita sendiri. Di saat Allah hadirkan seorang peminta sedekah di hadapan kita, apa yang kita buat? Macam mana respon kita? Di saat Allah hadirkan satu video tular ke handphone kita yang membabitkan musibah yang menimpa seseorang yang terkenal, apa tindakan kita? Apakah kita akan memberikan sokongan atau melemparkan cemuhan? Kita selalu ada pilihan kerana dalam hidup ini segalanya adalah ujian dan di akhirat nanti kita akan diminta bertanggungjawab ke atas pilihan kita itu. Jadi, berhati-hatilah dalam membuat pilihan. Lalu bagaimana caranya untuk menilai orang itu dengan lebih baik? Cuba berempati dengan keadaannya. Cuba selami emosinya. Kalau anda berada dalam situasi yang sama dengan orang itu, apa yang mungkin anda rasakan? Apa yang mungkin anda harapkan daripada orang sekeliling? Okey, sekarang yang ketiga. Jangan salah guna nikmat yang Allah beri. Di dunia ini, tak semua orang diberi nikmat penglihatan. Tak semua orang dapat mendengar. Tak semua orang ada internet. Dan tentunya tak semua orang ada smartphone. Segala yang baik itu adalah nikmat yang datangnya hanya dari Allah. Setiap nikmat adalah amanah. Cuba anda rujuk surah Al-Isra', surah yang ke-17 di ayat yang ke-36. Saya bacakan terjemahannya ya. Dan janganlah kamu mengikuti sesuatu yang tidak kamu ketahui. Kerana pendengaran, penglihatan dan hati nurani, semuanya akan diminta bertanggungjawab. Setiap nikmat Allah itu perlu digunakan untuk tujuan kebaikan. Barulah Allah akan tambahkan nikmat bagi anda. Formula ini telah ada di surah Ibrahim di ayat yang ke-7. Jadi, setiap kali anda ingin memberikan komen-komen yang negatif,
Tahanlah diri dulu sebelum melakukannya. Cuba cek balik, apakah kesan yang mungkin timbul akibat daripada komen yang ingin anda tuliskan. Kalau kesannya baik, silakan. Tapi kalau sebaliknya, ia mungkin merugikan anda. Dan bagaimana caranya untuk menilai orang dengan lebih baik? Jangan hanya lihat keburukan orang, kerana setiap orang pasti ada kebaikannya. Jadi, carilah kebaikan itu. Nilailah orang itu dari kebaikannya, dari sisi baiknya. Pasti kebaikan itu akan datang balik kepada anda. Yang keempat, awasi perangkap iblis. Cuba anda rujuk Al-Quran surah Al-A'raf di ayat yang ke-12. Apa alasan iblis untuk tidak sujud kepada Nabi Adam AS bila diperintahkan Allah? Kata iblis, aku lebih baik daripada dia. Engkau ciptakan aku daripada api, sedangkan dia engkau ciptakan daripada tanah. Penyakit merasa lebih baik daripada orang lain ini adalah perangkap iblis. Kerana penyakit inilah Allah perintahkan iblis untuk keluar daripada syurga. Penyakit ini namanya sombong dan lawan kepada penyakit ini adalah rendah diri. Bila kita sibuk menilai orang lain, perangkap inilah yang perlu kita awasi selalu. Sebab ada kalanya, bila kita melihat orang dengan pandangan yang negatif, secara automatik kita mula meremehkan orang tersebut, secara automatik kitalah yang lebih baik dari orang itu. Sedangkan di sisi Allah yang paling mulia di antara kita adalah orang yang bertakwa. Surah Al-Hujurat ayat yang ke-13. Takwa ini hal di dalam hati yang hanya diketahui oleh Allah. Ia tak dapat dilihat dari penampilan atau luaran seseorang. Jadi, bagaimana caranya untuk kita menilai orang dengan lebih baik? Ingatlah perangkap ini dan jangan meremehkan atau memperlekehkan orang lain. Ingatlah pesan Allah di surah An-Najm di ayat yang ke-32. Janganlah kamu menganggap dirimu suci. Hormatilah orang lain tanpa mengira status sosial mereka. Latihlah diri untuk lihat orang lain dari sudut pandang yang positif serta penuh kebaikan. Dengan cara itu, kita akan lebih mudah untuk melihat kebaikan seseorang. Okey, sekian dulu video kali ini. Mohon maaf atas barang kekurangan dan kelemahan. Channel ini membahas tentang seni menikmati masalah. Kalau video ini bermanfaat, silakan subscribe dan share. Terima kasih atas perhatian dan sokongan anda. Saya Cikgu Sarah. Assalamualaikum.